everyone, welcome back. Welcome to my YouTube channel with me, Miss Eka. Sebelum lanjut, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya karena itu semua gratis. Oke? Kali ini kita akan membuat tali masker. Kenapa kita membuat tali masker? Karena kalau kita bisa buat, kenapa harus beli? Ya nggak sih? Alright, that's alright. That's alright. That's alright. Oke, untuk membuat tali masker ini ada pun bahan-bahan yang harus kalian siapkan. Yang pertama adalah manik-manik. Ya, manik-manik. Setelah kalau manik-manik ini sesuai selera dan sesuai dengan kreativitas kalian. Nggak ada ketentuan harus mirip kayak gini, nggak ada. Yang penting ada bolongannya sehingga kalian bisa masukin benang nanti. Kemudian ada benang elastis ya, senar elastis. Cari yang ukuran 0,8 karena ini lumayan gede dan lumayan lebih kuat. Kemudian yang harus disiapin itu adalah ini. Kelihatan nggak sih? Ini I don't know what's the name, tapi kemarin Miss cari di Google itu katanya namanya kokot udang kalau nggak salah ya, tapi nggak tahu sih. Cari aja biasanya di toko aksesoris atau di toko perlengkapan jahit menjahit biasanya ada. Ini next kita akan langsung aja buat. Kalau kalian semua udah punya bahannya. Oke, untuk membuat satu tali masker kalian perlu dua si kokot ini, kemudian senar elastis. Ini kalian ukur sendiri ya, ukur sendiri gitu ya, mau panjangnya seberapa. Terus manik-manik yang kalian punya. Oke, pertama kita akan ikat satu ujung nih ya, masukin, terus kita ikat 3 kali. Oke, lanjut masukin ini. Oke, sekarang kita mau ikat ke kokot yang lagi satunya. Sisanya digunting aja. Atau kalian bisa masukin ke sini. Udah jadi. Oke guys, karena talinya udah sudah selesai seperti yang kalian lihat.
terus udah ke connect. Ingat ya, waktu ngiketinnya ini itu 3 kali diikat, jadi ditarik, diikat, kemudian ditarik lagi, diikat. Oke, kalau masih ada sisa itu masukin aja yang ke lubangnya yang ke sini, biar nggak apa-apa 2, jadi kelihatan rapi. Oke, setelah selesai kalian bisa langsung connecting ke masker kalian. Kita coba ya. Oke, caranya gampang aja karena sudah ada si ini, jadi kalian tinggal masukin aja. Terus yang ini satu masukin juga. Oke, habis itu tinggal kalian pakai. Tara. Tuh, kalau misalnya lagi makan bisa diginiin, jadi masker kalian tuh tetap hanging, jadi lebih higienis gitu. Kalau udah selesai bisa put on lagi. Jadi nggak akan ada kejadian kalau kalian lupa taruh masker di mana kalau sudah ada si tali ini. Oke, gampang kan? Selamat mencoba. Jangan lupa selalu pakai masker ya. Oke guys, thank you so much sudah nonton video ini tentang cara membuat tali masker. Semoga ini bermanfaat buat kalian semua. Perlu kalian pahami, kalau kalian bisa buat, kenapa harus beli? Ya nggak sih? Sampai jumpa!